Diolch i chi am droi mewn i'r Gell unwaith eto. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi. Rwan mae'n debyg bod yr rhan fwyaf ohono ni wedi weld o. Yr arlywydd yn dringo grisiau'r tŷ gwyn ac allan o wynt yn cyrraedd fyny i'r brig. Wedyn yn ymddangos ar i'w falconi yn tynnu ei fwgwd yn heriol mewn gwirionedd. Ac yn mentro dweud wrth i bobl, sdim byd i boeni. Peidiwch ag ofni Covid-19. Mae gynddon ni'r feddyginiaeth, mae gynddon ni'r meddygon. A'r argraff oedd yn ceisio roi wrth gwrs oedd, rydw i'n ddigon cry goncro hwn. Da ni yn ddigon cry. Dydy hwn yn ddim byd mewn gwirionedd. Da ni bellach wedi arfer efo'i ffordd o siarad yn dydyn ni. Y dyn sydd yn deud nad os yr un wlad yn gryfach na gwell na'r Unol Daleithiau, a nad os a neb gwell i arwain y wlad ar hyn o bryd na fo ei hunan. Peidiwch anghamddeallu. Rydw i yn gobeithio, mor ffôl mae yn ymddangos i mi, rydw i yn gobeithio bydd Mr Trump yn goroesi'r afiechyd hwn, fel rwy'n gobeithio bydd pob un arall sy'n cael ei effeithio gan y clwyf. Ond mi oedd ei eiriau fo wrth adael yr ysbyty yn ymddangos yn wag, neu hyd yn oed efallai'n greulon i deuluoedd y dros 200,000 fu farw o'r afiechyd yn ei wlad ei hun, neu teuluoedd y dros 20,000 sydd wedi marw yn y Deyrnas Unedig, lle mae cymaint o fewn i wlad ei hun heb y fantais o ofal meddygol. A gwledydd eraill ar draws y byd sy'n rhy dlawd i ddarparu'r gofal i'r mwyafrif. Yna mae geiriau fel eiriau'r yn gallu ymddangos yn ddi-deimlad a di-hyd o sefyllfa'r gwan a'r difreintiedig. Felly wrth iddo fo ddweud, peidiwch ag ofni. Bydd eiriau ddim yn tywelu i pryderon nhw na rhoi gobaith i fawr neb. Ond oni dyna di ffordd y byd yn aml. Wrth i mi wylio adarn yr ardd, mae'n rhaid i mi gyfaddau. Mi ydw i wrth y modd yn gweld y nico, y titw, adar y to a'r jibenc ac yn y blaen yn ymddangos, yn chwilio am fwyd. Ond wedyn mae'r Jack Daw a'r bioden yn dod a'i dychryn nhw i gyd i ffwrdd, a sdim gobeith gan y rhain i gael at yr hadau nes i'r adar mawr orffen a chael ei gwala, a daw'r adar bach wedyn i fwyta'r gweddillion. Trechaf treisiad ydy hi yn aml yn y byd. A dyna beth sy'n syfrdanol am eiriau fel rhai Napoleon Bonaparte. Wrth iddo fo feddwl am y deyrnas roedd o wedi sefydlu a'i adeiladu. Mi ddydodd o. Alexander, Cesar, Charlemagne a minnau, da ni gyd trwy yn athrylaeth wedi sefydlu ymerodraethau. Ond ar bas sylfaen ydyn ni wedi adeiladu ein creadigaethau ein hunain. Grym. Fe sefydlodd Iesu Grist i ymerodraeth ar gariad. Ac ar yr awr hon byddai miliynau o ddynion yn barod i aberthu ei bywydau ei fwyn. Rywsut roedd Napoleon yn teimlo fod na ymerodraeth well gan yn gwaredwr ni. Yn wir fe allan ni fynd ymhellach na fo, wrth i Grist wneud ei hun yn wan yng ngolwg y byd, wrth wneud ei hun i edrych fel ffŵl ym marn Herod, yn fethiant yng ngolwg Caiaffas, wrth wisgo cywilydd a chael ei lusgo noeth drwy strydoedd Jerusalem draw i Galfaria a'i wawdio gan Peilat. Wrth wneud ei hun yn ddim mwyn, fe enillodd Iesu'r fuddugoliaeth y fwyaf a goroesi'r y frwydr fwyaf welwyd erioed yn hanes y byd. Ac am hynny, pan oedd o'n deud wrth i ddisgyblion noson i fradychu, peidiwch ag adael i ddim gynhyrfu'ch calon. Dyma eiriau sy'n gallu bod wir yn gysur i ni. Naiff hwn ddim di ystyru'n gwendid. Naiff hwn ddim dod allan efo ryw ysrydebau gwag di sylwedd. Ond sut mae gyngor yn gymorth i ni? Oherwydd mae Covid-19 yn peri ofn a dychryn. Mae'r syniad o golli gwaith a chyflwr yr economi yn bryder i laweroedd. Be di'r cyngor sy'n mynd i dywalyn pryder? Peidiwch ag adael i ddim gynhyrfu'ch calon, medda fo. Credwch yn yw
a chredwch yno finnau. Mae yna un mwy nag arlywydd yr Unol Daleithiau yn gwylio drosto ni. Mae yna un cryfach nag angau y gallwn ni roi'n hyder ynddo fo, a'n gofal iddo fo. Mae gan hwn bersbectif tragwyddol. Yn hyf yn had, meddai, y mae llawer o drigfannau. Pena byddai felly a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chi. Ac os a fy pharatoi lle i chi, bydd o fy nôl a'ch cymryd chi ata fy hun, mwyn i chithau fod lle rwy fi. Ac i'r rhai sy'n ymddiried ynddo fo, a rhai sy'n ymddiried yn ei eiriau fo, mae wedi addo y daw dydd pryd y bydd o yn sychu pob deigren oddi ar ein gryddiau. Y dydd hwnnw, fe welon ni nad oedd eiliad pryd y buon ni allan o'i gyrraedd na'i ofal. Ac o gael y ffaith hon wedi sefydlu yn ein calonnau, yna mae modd adleisio can y salmydd. Y mae Duw yn noddfa a nerth i ni yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly ni dofn o'n i'r ddeiar symud ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr. I'r dyfroedd rio a therfysgu ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan eu hymchwith. Dwi yn gobeithio y daw gwellad i'r rhai sy'n dioddau o'r feirws. Gan gynnwys yr arlywydd mor ffôl i eiriau ac fod nifer o'i gylch cyfrin o fel petai nhw yn dioddau o'r feirws bellach. Yn wir, gobeithio fod ei brofiad ei hun yn mynd i'w arwain o i gydymdeimlo ag eraill sydd yn dioddef. Ond yn y cyfamser, gadewch i ni bwyso ar eiriau gwell yn Arlywydd. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon. Credwch yn Nuw a chredwch yn ofinnau. Adwch i ni weddio. Arlywydd, disgyn ni gyfrif yn dyddiau, fel y dygam ein calon i ddoethineb. Da ni y dad yn diolch i ti na tydi aderyn y to ddim yn disgyn i'r ddeiar hefo ti. A da ni'n diolch o ddewn tad dy fod ti wedi'n cyfri ni yn fwy gwerthfawr na llawer o adar y to. Caniatáu ni heddiw roi'n hyder yno ti, a beth bynnag ddaw, tawelan pryderon ni, wrth i ni roi yn gobaith yn y ffaith y cawn ni ryw ddydd weld yn Arlywydd angwaredwr, ac y bydd o yn sychu ymaith pob digryn oddi wrth yn llygaid. Amen. Wel, cymwch ofal, ac ewch dan fendith.